So all what your wife said about you here, is it true? See, bros. Wetin be bros, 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 bros? Just now when your wife dey talk so, na Hausa she speak. I wan try explain na. Okay, wetin I wan make I talk? Wetin I wan make I talk now sef? When she don carry me come disgrace for family meeting, embarrass me. Ordinary small matter between husband and wife wey we suppose settle. She don come disgrace me here. Wetin I wan talk? Just because small keke, one link keke wey be say my in-law buy give me, na dey bring all this thing. Small link keke, why you no buy am? You see your life now? Akpoyibo, you are very silly. I know say your name no dey ever comot for anything wey concern Rukuruku. Ekwakwa Rukuruku na okwu that one. When you go Rukuruku, na dey together like this. Rookie, na me dey open mouth dey talk to anyhow like that. Wan make I run enter you like trailer, wey dey worry you? You no fit run enter me. Why you say you run enter me? See, ma, I tell you, if everybody for here dey fear to talk to you, I will talk to you. I'll tell you my mind. I see. I no blame you now. If no be my wife wey carry me come take do machine ground, foot mat for now. Well, yeah, you suppose dey talk to me. I go, no worry, talk anyhow. You know, if you see me in front of my keke when I dey road dey operate, if you touch me now, I don jam your leg. Who get better wife, so you see get mouth dey talk. Thank you. If na nowadays girls na you marry, all these girls wey some of them na let's go girl. You think say na the Hey, my friend, shut up there. Ah, wetin dey even dey worry two of una sef? Bros, let me tell her word now. Ah, uncle dey here dey talk. Una no fit even respect am. Now una wan divert attention from the matter wey dey for ground. Oh. Come, Rookie, make I warn you, eh? Until Uncle Daffy finish wetin he wan talk, if I hear pin from your mouth again, if I tear you hot slap, you go know. I'll personally conk your teeth. My senior bros, one me go tie. Something dey my mind wey I wan talk. Thing dey pepper me, and I like talk am. E dey pain me well well. I fit talk am? Talk am. Good. You see am, eh? If una observe very well, when Rookie enter the house now now now, e no greet anybody. Because I know say e own dey body no get respect for anybody. And when we call the meeting now, oh, na e go dey open mouth dey talk, dey pia pia, dey yarn opata. And that wey dey do wey dey pain me pass. Oh, when na shower quarter, e get dey come for shower quarter. Secondly, the mortuary work when I help am write application go, they don call am for the work, make us start. You see wetin make me and you dey get problem? People brother na mortuary dey help dey take dey apply for work. Eh? And na you dey follow me dey go their shower quarter. My boy, you be obey. Na God want me obey. Abeg no dey talk that kind word. Bros, other the type when if na the greeting matter, huh? Oh, me one very, I be forget, eh? For bros, me go. Over here. Over. For the mortuary own, Make you consider am. Hear so. Akpoyibo. Sir, bros. Truth be told, whatever your wife here has said about you, she's not wrong. Just remove it from your mind that your wife has brought you here to disgrace you. Brendo, Brendo. She has done well. You understand? Because we are all family. Her family is not here. We all gather here. We are your family. So where is the disgrace? So please. Abi no be so? That's so. Abi na bad thing she report you give her family. I wan jam you keke. Anytime I see you. My friend, shut up there. Ah, ah, wetin dey worry you sef? So me ma tell am. Oh, Rookie, I dey warn you o. You no dey see Okpako for here? Okpako dey talk, you sef dey talk too. No vex, bros. Pepper no pepper, no mean say dem call am melon o. No vex, bros. E no dey take call, e no dey pick. Why Akpoyibo no dey pick my call now? Eh? Abi na because of the money wey e promise me? Money I no see, alert I no see. Wetin be all this one now? Eh? Na food no dey this house. Ese! Abeg, come help me message Akpoyibo. E no dey pick my call. Ese! Make I call am again first. Dey talk about your destiny wey water dey carry dey go, you dey press phone. It's your life. Akpoyibo. Bros. Your wife here has complained about a lot of things about you. So what do you have to say about the things that she complained about you? Bros, for her to dey lie for my present, in front of me, for my face, say I no dey take up my responsibility. Say I no dey give her money, I no dey take care of her. Na big lie. I'm a responsible man. I dey pay bills upon bills upon bills upon bills. Hey, where you? First and foremost, any man wey dey open him mouth dey boast about him responsibility, e show say something dey wrong for there. Yes. Then secondly, your wife no talk say you no dey give her money. E say you dey give her the money, but you come go back, go meet am, go borrow the money from her, come even borrow more join, and you no dey pay back. E still come dey affect her business. Na the issue be that. A whole Nigeria dey borrow money as a country. Nigeria government dey borrow money. Who am I not to owe? Wetin dey wrong if I borrow money from my own wife? Wetin dey wrong? Wait, make I ask you a question. The money wey you dey work from the keke so, na where you dey put them? Which kind mumu question you dey ask? Which one be which kind mumu question be that one? Abi na you dey talk mumu talk? Who be this one? Rookie, I must jam. You no fit do anything. I no fit do anything. You no fit do anything. Akpoyibo. Akpoyibo. How many times I call you so? Bros, I no count, but less than two times. Oh. Akpoyibo. All these things that you are doing, eh? They have repercussion. And the repercussion is not sweet at all. Wonyo. Oh. See, if you no sow good seed in the days of your beginning, and wetin even dey pain me now sef, na the way you take dey treat your wife is very bad. My brother, your evening time, eh? I pity you. I pity for your soul. Ah! Yakwa, yakwa. Amoji, thank you. Yakwa, yakwa, yakwa. Na correct thing you talk so. All these things wey you dey talk so na excuse o. Today you go say keke do one thing, keke spoil. Tomorrow one thing happen. Every day you must get one excuse. Na nonsense be that one na. Oh. You dey like say you too much now, abi? You dey forget say even if you be winch, the place wey you dey fly pass, na somebody dey sweep am o. Who come talk say I be winch? You be like winch. Akpoyibo. Bros. Ekwakwa na woluwena, all these things that you are doing, ekwakwa ejo. Ekwakwa etu. Eh? Wo borrow ego nyajewe. You borrowed money from her. You have not even paid back. Before your in-law at least buy this keke give you. Eh? Akpoyibo, I advise you. This keke business that you are doing now, you should make sure that at least you do it well so that you can take care of your wife. Abi no be so, my people? So destiny. Uncle Daffy, Uncle Tega, Megwa Bona. I appreciate you people. Because if word correct, person go still dey argue and I be say dey look for trouble. I'm a very peaceful person. Everybody know me. Thank una for una contribution. Emoji, thank you very much for your sensible contribution. Why you come dey look me like that? Kí ni only me take care now? Na your life dem dey try arrange, so akpo where you are now. You look me. Omo tire for omo we are calling you so so. Akpoyibo, Memera, our wife. Ose. Na you we go beg. Make obe press here. Obe press here. I tell you what press here. Liku shaga. Kene no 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 ke press ni obo wo press point point. Ho! Well, Ajame. Ose. We go begin take care of you as husband. You hear so? Okay, Ose. No? Ose, mi go. Oh, Brendo. Uncle Tega, mi go. Brendo. Emoji. Ya twa twa. Thank you very much. Ose, I wan go shop, make I go open shop. My lovely wife, I go come see you later for shop. No, I'll call house. Get one of my customer wey dey call me. I don hear.